بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci boro meherban. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci boro toufik. Allah tabaraka wa taalaye añárare rahámot goríyare e mojlisor mazé boibálla toufik diyé de yián alhamdulillah. Yián Allah tabaraka wa taalar beca beci boro rahámot. Allah tabaraka wa taalaye ze thaim yór mazé hoza ók, e thaim uáre Allar waste hoza gorí de héndilla maincór bútore Allaye añárare banok. Allah tabaraka wa taalaye e hame añáralla bóli kiyamotor din maf fan, héndilla ham ólor bútore gorok. Allah tabaraka wa taalaye añára ham yiánottú duniyair mazé yó ahérator mazé yó faida faide héndilla ham banok. Allah tabaraka wa taalaye añárare Allar ham goríbolla toufik de de héndilla banda ól banok. Tóile gelde háftar mazé kessú fuaindor hók zikir gora zaiyé. Kessú maa bafor uore fuaindóttu hukuk ól asé de zikir gora zaiyé. Tóile beggún zikir gorí no fari, Hozrot Lukman alaihissalamor hokkán wosiyot zikir gorí faijjí ar un táigiyói. Tóile etolla bóli aijja Lukman alaihissalamor wosiyot kamil zikir gorí biiznillah Allaye toufik de de óile, tóile hailla loilam de, héntu yó hokkán yatolla bóli ar loi. Allah tabaraka wa taalaye formadde Kuranor mazé, ولقد آتينا لقمان الحكمة. Añí Lukman alaihissalamore hikmot diyí. Tóile osol hikmot insanor uore, insane osol hikmot lot fade hondilla hikmot, Allar cúkuriya gorí zanon. Ze manúic ói Allare cúkuriya goríbolla modot faiyé Allattú, Allare cúkuriya gorí faijjé, tóile manúic íba beci hikmotor mazé asé. Etolla bóli hoódde Allaye, ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. Allar cúkuriya goró. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Ze niki cúkuriya gorér Allare, nizor faida gorér de, hono Allar faida no. Tóile nizolla nize faida yián gorédde. ومن كفر, ze niki nacúkuri gorér, فإن الله غني حميد. Allah tabaraka wa taala honikiyar muhtaj no. Tóile Lukman alaihissalamor tarif gorí ar Allaye Lukmanor hodún wosiyot añárare fúnar. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله، يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. Ó futuinna, Allar loi cirik no goris, cirik hoó de yián beca beci boro zulum. Tóile Lukmane fuare wosiyot gorédde. Óin gelle haftar mazé tafsil asé, zikir gorá zar, aijja entú duñri zaigói, muúntu zaiyóre tafsil gorim. ووصينا الإنسان. Yar baade Lukmanor wosiyotore Allaye fosón gorí, Allaye hoódde, añí wosiyot gorí de, insánore maa bafor hédmot goríbolla. Hásaton maar cán. حملته أمه. Maye fua híbare feçor mazé loiyé de. وهنا على وهن. Añára diyó dukké dukké bice bice. Biya diyó dukké dukké bice bice. وفصاله في عامين. Fua íba ói baade aró 2 bosór, fua íbare dud sára de, yá uggwá duk. Tóile fuare dud hábar, tóile yá uggwá duk. وفصاله في عامين. Yar baade Allaye, Allar cúkuriya óile maa bafor cúkuriya re zamaiyore hoódde hondilla, أن اشكر لي ولوالديك. Añár uggwá tor maa bafor cúkuriya gor. Duniyar mazé Allaye honó ciz Allah loiyaré bonda loi fúan no goré. Bal hatta Rosul sallallahu alaihi wasallamore uggwá maincé en hoiyér, ما شاء الله وشئت. Allah yó saiyé, tuñí yó saiyó. Rosul sallallahu alaihi wasallame e hotágan inkar goríyaré hoódde, أجعلتني لله ندا؟ Añáre Allar loi córik banaiyé de niki? Hé no hoós. Tóile ki hoó? ما شاء الله ثم شئت. Allaye saiyé baade, Allah baade maincé sai fare de. Lekin Allaye ehón Kuranot hoódde, أن اشكر لي ولوالديك. ثم والديك no hoó, direct hoódde añár cúkuriya gor, tuáñr maa bafor cúkuriya gor. Tóile maa bafor hók beci boro. أن اشكر لي ولوالديك. Subhanallah, Allah tabaraka wa taala daiman Kuranor mazé torgib o torhib fúañti diye. Torgib o torhib mani, uggwá maincóre ador daháiyore ano foila. Ador din wai dole dor lagai ano. Tóile Allah ador di hoódde, أن اشكر لي ولوالديك. Añár uggwá tuáñr maa bafor cúkuriya goro. Maye hondilla gorí hédmot gorí saiyé, bafe hondilla gorí duk gorí saiyé. Tóile bafe dukkóre duk buli no buzé, goromore gorom buli no buzé. Iín beggún kiyólla? E fuain endilla. Maye héndilla zeddúr fare yáttu aró bec, e fuain endilla buli zindigi añáre guzariyaré félaiye. Yar baade fuain zodi maa bafor hók no buzé de óile, yián dhoóñr hotá. Etolla buli Allaye hoódde, أن اشكر لي ولوالديك. Tóile ador diyaré bonda íbare mataiye. Tóu bondaye hoódde nuaiyé. Allaró cúkuriya no goré, maa baforó cúkuriya no goré. Tóile Allaye hoódde hon dor lagai. إلي المصير. Añáre dhaka foribó, tui zaháttu zai no faribi. Añí Allar ére no zai, ar mikká zaiyum bóli hone ki zai faribó de héndilla asé né? Zodi gúri hái Allar ére za foré de óile, tóile cóndane zaile ki óiye? Bolazuri za foré de óile, honó uggwá maincóre hén hoó de óile, ki cóndane aibi, naki bolazuri ainno hén hoó de óile ken hoibo? Cóndane aiccúm, bolazuri a foré de óile, cóndane zaile ki óiye? Yá Allah tabaraka wa taala hoódde, cúkuriya gor. Maa bafor cúkuriya mani, hodún maincé endilla buzé falla. Gorí de, neile de, abiya, o ma, tuáñra cúkuriya, tuáñra añáre diyaiyó failló, endilla buzé falla no. Maa bafor cúkuriya, maa bafor uore bisar no anon. Uitar matá façi di, uitar hók hái félaiye, uitare ín goijjé, bisare bisar. Tóile maa bafor cúkuriya hín gorí goré de niki? Tóile subhanallah, maa bafor dile duk no fon. Sawan mubasharatan tor zoriya, au bouwor zoriya, au tor fuaindor zoriya, au tor hono fehelor zoriya, maa bafor dilor mazé duk no aiyón. Ín óilde cúkuriyar rasta. Maa bafore bor no goron, maa bafore ki hono ciz dile no, ín óilde cúkuriyar rasta. Etolla buli Allaye hoódde, أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Tóile maa bafe naformani amor goródde óile ken óibo? وإن جاهداك على أن تشرك بي. Zodi maayó baafó cirik goríbolla zodi jihad goródde óile yó cirik no, cirik no goris. Hatta cirikor mazé de, añí no goijjúm de, ehón mazé de dhas. Hatta cirikor mazé de maye ken bafe cirik goittó, hé mare hé bafore hono sóab de hoi fálai no zas goi. Cirikor mazé de maa bafore fálai no zas. Tóile oinno hamot ken óibo ela? Uggwá manúic, Hozorot Umar ibnul Khattabor zomanar mazé uggwá maincór ekkán halot kissá fúni sóna. Mawa mori giyói, mawa mori giyói, tóile maar zagat fua óiye, e fua óiye bafor beci hédmot goríto. Bafor hídmot gorí de, sóorottú dutor eda asé, zokóm marle gola somot furaiyóre, bafore nize baze hábaitó. Tóile Hozorot Umar ibnul Hattabe jihadolla manúic zeéñtte niki mataiye, e fuaye bafottú ejazot loiyóre, bafore razi goríyore, jihador modde bair ói giyé. Jihadot zeéñtte niki bair ói giyé goi, bafore hídmot goríbolla honó manúic nai, bafottú bocó agi. Ek din na góror maze tagari deké de, uggwá hoitonniye sóolore hána hábar. Tóile bafottú fitta façiyóre hoódde hondilla, céeror maze hoódde, ó hoitonniye zodi fuaindóre hána hába zaredde óile, ar uggwá fuaye añáre hána hába zodi fuawar ekkán Umar ibnul Hattabe añáttu dure gorí félaiye, ya Amiral Mu'minin, añí kiyamotor din tuáñttú yián kes saiyum. Céer foredde somot rastattú maincé fúinne, zaiyóre Umar ibnul Hattabore bisar diyé goi. Tóile Amirul Mu'minin Umar ibnul Hattabe manúiccúare mataiyóre hoódde, tuáñr fuar nam ki nam, tuáñr fua hon lorai gorí giyé dé? Hoódde folana lorair modde fuare ainné. Aite aite baf añdá ói giyé. Baf añdá ói giyé goi, tóile fua ai foóñiccé goi Amirul Mu'minin Umar ibnul Hattabor mojlisor modde. Foóñiccé ar, tóile fusár lodde fuattú Umar ibnul Hattabe, tuáñr baf hondilla tákkil, tuñí hondilla tákkila? Tóile hoór, añí bicí añár bafor hídmot gorítam, añár bafe añáre ejazot diyé, lorait zaibolla, baf hondilla óiye de fuaye aijjó hoói no fare. Hoódde añí dud tud barai ditam, tóile añár bafore beggúne hídmot gorítam. Tóile hoódde ítar bafore matai ano goi. Baf zeéñtte niki aiccé, Umar ibnul Hattabe hoódde fuare, ó futuinna, tui zeén age dud bariyóre diti, ehón dud bariyóre de tor bafore. Tóile zeéñtte niki aiccé, bafe hoódde, Amirul Mu'minin Umar ibnul Hattab bafore hoódde, baf to añdá ói giyé. Hoódde tuñí duniya yiánottú ki soó? Hoódde, ya Amirul Mu'minin, tuñí Allah ki raikkó, añí ki saiyum? Hoódde tolla bálai asé. Hoódde ki bálai fua zaiba de, añáttu ki bálai, añáttu honó bálai nai. Fuaye hoódde asé, bafe hoói no fare. Hoódde honó bálai no táile, tuñí age dud tuá háiso na, baade hotá hoiyó na. Dud zeéñtte niki bafe háiye, bafe hoódde, ya Amiral Mu'minin, añí e dudor modde añár fuar kúcbu fai. Tóile subhanallah, fuare dure aijjé bafe, ami Umar ibnul Hattabe. Bafe hoódde, ya Amiral Mu'minin, añí e dudor modde añár fuar kúcbu fai, añár fua honó eçé asé né? Tóile Umar ibnul Hattabe hoódde, naam, hé dud ibá, ze tor fuaye bari dito, héndilla tor fuaye bari diyé de, añí fuare tolla aní di. Tui to Allah kes dibi né, Allar dorbaror maze. Subhanallah, uggwá hálot tasawur gorí só, tóile zeéñtte niki baf loi fua loi dola óiye, tóile bafe fuare endilla gorí siyót zede, tóile fuaye hoódde, ó fut, bafe fuare hoódde, ó fut, tui añáre félai hoçé giyódde? Ma, añí giyé de jihador maze. Zodi oinno ham loiyóre giyé de óile ká, oinno hamot alok giyé de óile ká, jihadot zai de yiánor maze endilla hoódde óile, oinno hamor hondilla óibo? Etolla buli Allah ye zeçá buli no hoó. Hatta círikor amor goille de, فلا تطعهما, hotá yián no maniyo. No maniyo mani, zeçá yó no. وصاحبهما في الدنيا معروفا. Tóile duniyar maze hotá yián no maniyo, lekin cúndor gorí yáre sai zaiyo de. واتبع سبيل من أناب إلي. Añár bonda ókkol zetará niki añár rasta ektiyar goijjé, tuiyó hítarar rasta ektiyar gorí yáre ai. Tóile mani, zedún Allar rasta ektiyar goijjé de bonda ókkol asé, zedún bála bonda ókkol asé, beggúne maa bafor loi formandari gorí giyé. Yián Allar rasta. واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم. Tuáñra beggúnottú firi añáre dháka foribó, zodi honikiyór hók honikiyór uore asé de óile yián añí loi diyum de. Etolla buli hatta bafe zodi fuare saiyóre zogora zai félai de óile, hono yiánor mani zaiyóre zogora zai goi hoite no añí. Zodi hono uggwá bafe fuare zodi sai zogora félai de óile yó, córiyote kesas no de yiánor mani. Etolla hoóde, قاتل لا يعاقبه القانون. Uggwá katil, katil ibáre kanune saza no de. En hoóde duwá katil asé. Uggwá katil córiyoti katil, ar uggwá katil am fam katil. Córiyoti katil óiye de baf. Bafe zodi fuare hári félai de óile kanune saza no de, yani kesas no de. Ar uggwá katil óiye de am fam wokto, taime maincóre zedún kotol gorí félar, honikiyé héndilla honikiyóre kotol no gorí. Thaim fas goró, tuáñra thaim kosor gorí zargói. الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك. Tóile yar baade Lukman alaihissalamor nosiyot ore Allah ye amottú aner. Tóile subhanallah, ek saf baade baade ó futuinna hoódde tasir óibolla. Tóile Allah ye amottú Lukmanor hotáre nokol gorí ar aner. Añára fúni sai. يا بني, ó futuinna, إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض. Ó futuinna, zodi uggwá cóñço, tuáñra cóñço uggwá zodi dana óiye de óile, asmanot óileyo dana íba, zobinot óileyo, hala dana, hala fattór mazé óileyo, cílor mazé óileyo, يأت بها الله. Allah ye hoói fattór íba fonnor mazé, dana íba fonnor mazé. Tóile Allah ye hár ciz zane. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Uggwá gasór fata hoçé foredde, hoóñtte foribó de, hotúnot foribó de, yíano to hoibar Allah ye. ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Subhanallah, ehón fuare Allar dhor. Foila cúrur mazé hoiyé de, Allar loi cirik no goris. Baade hoó de, maa babar formanbari rakís. Ehón foila fuar bar rakán saf goijjé, ehón fuar rakán saf gorí aiyé. Wallahi, torbiya hoile héndilla torbiya. Lukmane age fuar bar rakán saf gorí felaiyé. Zaher ham bairot diyan, hétolla hoó de adob bole tin kisim adob. Ek kisim adob, Allar loi adob. Bondaye Allar loi adobor sáte tákon. Ar ek kisim adob, lebasor mazé tákon. Nizor uore uggwá adob loi tákon. Fos fos cúndor gorí finon. Ar ek kisim adob, muacarator mazé tákon. Maincór loi lenden goríbar somot adobor mazé tákon. Tóile subhanallah, hodún maincór adob dahá za de, maincór loi muacara goré de, ede óite fare ite bere ful. Lekin Allar loi adobor mazé hom táke. Allar loi adobot hom táke mane nomaz fore de Allar muúntu hoi no fare de, gúrer bol kalar ede bútore. Ede bútore hoto dhilla gorer, nomazor niyot bani imame zen fore, ki fore ki, hoi no fare de nomazot lage ore. Iba fura saf adobot asé né? Dua mage ahyan hát tuliyaré, walakin hatta dua mage de héle to duar bútore no táke. Hono hono zabi di. Subhanallah, Allar loi fura saf adobor mazé táke. Nizor adobo fura saf adob rakó. Yar baade maincór loi lenden goríba de, hé adobo fura saf rakó. Tóile Lukman alaihissalame zettún niki zaher torbiyot saf gorí diye, ziyán niki ham bairot, hoda ofut ham yián cirik no goris. Ziyán niki maa bafor formandari bairot, ofut yián cúndor gorí goris. Tóile bútore yián kene diyala? Dilor bútore asé din kene di? Zodi hono zone zodi dore goré dóile, ite dilor bútore bútore héyanot raké. Tóile baáre zen saf goijjé, Lukmane ehón bútore saf gorí der. Hoto futuinna. Uggwá dana tulara dana, gura tulara gura. Endilla zodi bere tel tella gala fattór dóliyo, asmanot dóliyo, zobinot dóliyo, doriyat dóliyo, Allah ye hoi fare dana iba hoçé, fattór iba hoçé. يأت بها الله. Allah ye hoi fare, Allah ye dóri fare. Allah hoóde íba hondilla? Allah simbor hísabe de fuare, gura fuare. إن الله لطيف خبير. Diyar nam zikir goijjé Allah. Latif mani zen óibo, Allah ye ekbare honike no dekké de yián Allah ye dekké. Khabir, maincé no zane de, honike no zane de, Allah ye zane. To subhanallah, Allah tu dari hoçé zabi, dari hoçé zabi. Yá dilla mani ne, yá ar dilla mani ne, yá de, zen hóraf óibo, Allah ye rahamot gorí za. Zen, zen dilla óibo, Allah ye buzí are za. Tóile subhanallah, duniyar mazé hoto maincé, hoto maincóre hoto dilla bodduwa de. Allah laanot gorok, Allah ye héen gorok. Allah ye zodi hár maincór bodduwa loi de, duniyar hono manúc ziyada tái no fare. Etolla hoóde, إنهم يدعون عليما خبيرا. Allah tabaraka wa taala hár ciz zane, Allah ye hár ciz buze. Tóile tuáñr to Allahre buzá diya no fore. Yar baade fuare nosiyot gorédde. Toban añára waz diya nosiyot diba, añára maincé goré dhilla gorí, añára dhilla. Ó fut, en no goris, Allaye maribo, Allar dhor dilor mazé aní diyé. Lukmane aní diyé Allar dhor ki loiyaré? Allaye deké, hári tákis. Añára aní didde, ikká no zas, Allaye maribo. Yián no hoós, Allaye maribo. Endilla no goris, Allaye maribo. Hítar dilor mazé bana Allaye mare de, mare de, mare de, gura fuainde mare de, inore diye no fare. Tóile Allah ki ói zagói? Allaye bana mare de, tóile ador goré de, tui ebbe no hoó. Tóile subhanallah, torbiyare torbiyar rasta loi ainne cúndor. Tóile yar baade hoódde Lukmane, يا بني, ó futuinna, أقم الصلاة. Ó futuinna, nomazore kaim goró. يا بني أقم الصلاة. Allaye hoódde, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Nomaz foró. Subhanallah, añára yián loi ki baba bái? Allaye hoódde nomaz foró, Lukmane hoódde nomazore kaim goró. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Nomazore hefazot goró. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, مروا أبناءكم بالصلاة لسبع. Nomazolla fuaindore 7 bosórot amor goró. Yiánottú ki faida faiyo? Ó báiyain, uzu rasta bála náki behañsura rasta bála? Entú Mokka zaibo hoilé, uzu uzu hoilé, 10 tiya diyére entú Mokka barai di. Eka banai hoilé, behañsura zaiyére barai diya foribó, tiya beci no lo. Kiyólla? Behañsura za foredde tolla. Tóile behañsura loi uzu loiyére honodin fúañr no. Allaye hoódde nomaz foró, nobiye hoódde nomazor amor goró, añí bafe fuare nomaz for buli no hoi. Ki hoi? E sas nomaz no foille deháiyo bái. Tói nomaz no foille ke hoiyó? Hoódde nomazor bec héros óibo Allah. Lekin insán tuñí zen keça tuáñr fua tuáñr edde gore keça no óibo. Nomaz no foille deháibo, hoódde nomaz no foille deháiyum de ar bafore keéngori farbe saiyum de. Tóile tuñí to edde keça, tuáñr fua edde gore keça no óibo né? Subhanallah, yiánore cúndor gorí basi saiyó. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, مروا أبناءكم بالصلاة لسبع. Yián ekká monot raikké de, insanore hono zinis no goitté hoilen bec goré de yián. Añí tuáñrare ehón en hoitté hoilé, hono uggwá maincé háyalor mazé, duniya yiánor mazé, cúnar goru asé de kéyal no goijjó en hoitté hoilé, beggúnor debakor mazé no aiyé cúnar uggwá goru, háyalot aái no zagói. Háyal no goijjó cúnar goru hoilé, cúnar goru ibá hondilla óibo de, uggwá aiyé, cúra uggwá aiyé, háyalot. Kiyá no goitté hoiyé de tolla. Yá fuare nomaz no foille deháiyum hoilé, íte nomaz no fori deháibo. Zedún mana asé, hedún moza asé. Zeto cis mana, heto cis moza. Enne óile tuáñra só, Yurubor decór mazé zena hodin ebbe rasta rasta. Yar baade yó ek decór cekayot fúniba de, bora zuri maincé itaró zerbo, itaró zerbo, itaró bo, endilla in fúniba de cekayot. Kiyólla? En mana, en eri diyar baade yó kiyólla edún mocakil ór, kiyólla itará tinar moza uçí giyé de. Zedún cis mana asé, hedún cis moza asé. Yóhon Allar nobiye formadde, مروا أبناءكم بالصلاة لسبع. Fuaindóre 7 bosóror mazé nomaz foribólla amor goró. واضربوهم عليها لعشر. 10 bosóror mazé nomaz no foredde óile maro. 7 bosórottú 10 bosór ho bosór? Ho bosór? 3 bosór. 3 bosóror mazé ek bosórot 360 din. Ek dinor mazé fañs októ nomaz. Bana fañs októ dóri né, fañs októ. Tóile fañs októ nomaz zodi uggwá fuare ek moto dóri dhaki de óile, ek dine fañs moto dhaka no fore, nomaz óile bana ek moto dhaki de óile. Ek moto dóri dhaki de óile, ek dinor mazé fañs moto dóri dhaka foijje. Tóile fañs diyóre 360 or mazé zorob do sai. Hodún aiccé? Yar baade neelibó de ibá 3 mas zorob do, 3 bosór mane dawot dite, 3 bosór no maijjó. Hodún óiye? 4500 fuare nosiyot diya fore. Baade maribólla córiyote jaiz dile. Lekin tuñí bafe ki goró Allah? Ek moto hoó de, ei, cai, amot diya hán fare hán. Nomaz uddá no, oinno hamot. Subhanallah, nuwazor boro ham no tái baade yó zodi nuwazor mazé etó mottor uggwá dhaka foredde óile, bana ek mottor goré dhakile 3 bosórot homot fuaicce, tuñí yián kéyal goró na. Zorob dona aitó ehón, zorob mari hoitó uggwá alala. Uggwá eddúrot hoi felaidde. Tuñí zorob do, fañsore 360 ma zorob dile zedún neilaibo, hibare amot tin ma zorob dile zedún neiler. Hé domon to zodi uggwá fuare dhaka foredde óile, hé zedún hók diyé de óile córiyote tuñí kiyá no dita? Hétolla yíanoré kéyal goijjó. يا بني أقم الصلاة. Nomazoré kaim goró. Hétolla nomaz óiye de yían Allar bonda ólor sifot. Allaye hoódde, قد أفلح المؤمنون. Kamiyab ói giyé imandar bonda ól. Hondilla imandar bonda ól? الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ze tará nomazoré dórai dórai foré. Tóile íba kamiyab ói giyé. Lekin ar uggwá hoó, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Uggwá kamiyab ói giyé, ar uggwá nac ói giyé, dóngco ói giyé, kiyólla? E nomazor zoriya. Tóile nomazoré hefazot goríbo de kamiyabi wala bondaye. Kamiyabi íba honnúa? Subhanallah, Allah keéngorí rabot goijjé, keéngorí bazaiya. Muazzine hoódde, حي على الصلاة، حي على الفلاح. Kamiyabir ikká aiyó, nomazor ikká aiyó. Ze gúm bañgir uçí faijjé kamiyabir ikká, híba kamiyab ói giyé. Subhanallah, arekkán héyal goró, muazzine, Allahu akbar, Allahu akbar. Fúninna hoódde Allahu akbar, Allahu akbar. Muazzine hoódde añí ekrar gorí de, Allattún ar honó ciz boro nái. Fúninna hoódde añí ekrar gorí de, Allattún ar honó ciz boro nái. Honó zat Allar boro ói no fare. Muazzine hoódde, أشهد أن لا إله إلا الله. Añí gobá didde, Allah tabaraka wa taala ek zat bade honó zat ebadotor layek nái. Fúninna hoódde, añí héndilla gobá didde. Muazzine hoódde, أشهد أن محمدا رسول الله. Añí gobá didde, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allar nobi, Allar rosul. Fúninna hoódde, añí héndilla gobá dir, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allar nobi, Allar rosul. Muazzine hoódde, حي على الصلاة, nomazor ikká aiyó. Fúninna zodi nomazor ikká aiyó hoódde, tar góror mazé zedún maincóre zaga di faribá, nomaz foribálla. Nomazor ikká aiyó, kiyólla ite mosjidot dhake de hétolla. Tóile zodi honó zagat mosjidot jamat óile, nomaz óile, manúic dhaki farer. Tóile ehón maincóre dhaker, حي على الصلاة, nomazor ikká aiyó. Tóile tar górot ere de keéngorí edún manúic dhakire tar górot zaile, tuáñra ere kiyólla aiccó no hoibó? حي على الصلاة, nomazor ikká aiyó. حي على الفلاح, kamiyabir ikká aiyó. Etolla buli juwab hondilla cúndor gorí aiccé córiyotor mazé só. لا حول ولا قوة إلا بالله. Diyan ciz zikir goijjé. Ekkán deki górottu mosjidot aiyén hálot bodolon. Tóile niyot lager. Niyot lager de hálot bodolibálla, niyotor fúañti fúañti bol lager. Tóile añáttu la niyot asé, la bol asé, la hálot asé, la bol asé. E dine cizor modot añí Allattú sai. Tóile só hodún manúic ólottu mosjidor mazé jamator nomaz foribálla mone hoór, lekin góror mazé táki nomaz foitto aái no fare de biyaram Allah. Ar hodún manúic biyaram no, ar emma mosjidor kinare kinare táki nomaz foitto no aiyé de niyot nái de hétolla. Tóile diniyan ciz hámaha insán ókkol lage tawakkur kamil ói fore. Tóile diniyan ciz hone dibo de, Allaye dibo de. Tóile Allattú mage de, لا حول ولا قوة إلا بالله. طبعا لا حول ولا قوة إلا بالله, yián ekkán jonnotor sompotti. Allaye añáráre estemal goríbolla diyé de. Subhanallah, e sompotti gán añára cúndor gorí estemal gorí né? Honó uggwá maincóre en hoódde óile, لا حول ولا قوة إلا بالله, e sompotti gán estemal goré né? Fa, hoto zone hoto dhilla gorí féla. Yián jonnotor sompotti Allaye diyé de, yiánor hefazot goró. كنز من كنوز الجنة، لا حول ولا قوة إلا بالله. Tóile subhanallah, kamiyabor ze manúic íne nomazor hefazot goré. Etolla buli Lukmane fuare hoódde, يا بني أقم الصلاة. يا بني أقم الصلاة. Ín Kuran lagíbar bout zomana age. يا بني أقم الصلاة. Ó mutinna, nomazore hefazot gor, nomazore kaim gor, cúndor gorí for nomazore. Allaye hoddún bonda ókkolor tarif gorédde, ولينصرن الله من ينصره. Allaye, Allaré nosrot gorédde bonda ókkolore nosrot gorí za. Honnín bonda ókkol ín? الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة. Nomazore kaim goijjé. Allaye hoódde, أقم الصلاة. Lukmane hoódde, nomazore kaim gor. Allaye tarif gorédde bonda ókkole nomazore kaim goijjé. Tóile Allar nosiyot loiyóre, Allar amor loiyóre, Lukmanor nosiyot loiyóre keén barabor óiye. Hé no boro nosiyot óile. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف. Ó mutinna, bálar ikká dawot de. Allaye hoódde, وأمر بالمعروف. Bálar ikká dawot dito. Lukmane hoódde, وانه عن المنكر. Buraittu rukís, ó mutinna, zeddúr faros. Buraittu maincóre rukí faros né sas. Allaye hoódde, ونهوا عن المنكر. Ar basó bonda ókkol, ziíne buraittu maincóre ruké. ولله عاقبة الأمور. Nihayot umur, ham ókkolor nihayot Allar átor mazé bazá. Yían mani ki? Yían mani ó bonda dawot dibi de bonda, tottú sobor gora foribó. Nihayot Allar átot de tolla. Cúrur mazé tui kessú duk faibi. Cói giyé de óile Allaye toré sáth dibo. Allaye hén hoi zar Lukmaniye hoódde, واصبر على ما أصابك. Honó cizot, honó musibotot foijjé de óile sobor gorí za. Allaye sáth dibo, Allaye modot goríbo. إن ذلك من عزم الأمور. Manúic ínoré hoódde beçái. Allah, subhanallah, imandar banda ókkol hoódde endilla. Bout imandar banda ókkolor sifot ókkol asé. Añára hokkán sifot loi sai, imandar banda ókkol keéngorí fare de. Allah tabaraka wa taala hoódde, والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش. Engori torbiyot den. Allaye hoódde añár banda ókkol, imandar banda ókkol, basó banda ókkol, hítara hórafittú dure táke, buraittu dure táke, kobira gunáttu dure táke. Zobanoré lenda gorí no fela. Hodún manúic bútore gom, kessú gom. Hoór suoró cúndor gorí fini, lekin zobanane belenda de. Ki hoiyé galottú ki neille hísab nai. Héndilla galoré lenda gorí no fela. وإذا ما غضبوا هم يغفرون. Añár banda ókkol ín guccá uçíbar fúañti fúañti guccá lami zagói, maf gorí de fela. Maf no saile te maf gorí de fela, honó maincór loi honó cizot bazile. Keén Allaye torbiyot der añáráre? Héndilla ói né añára? Náki añára héndilla no? No dóile héndilla ói zaigói. وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم. Añár banda ókkole zetará niki Allaré kobul goijjé, Allar amororé mani zaiyé, Allaye ziyót sai ót ítararé fa. Wallahi, subhanallah, bálai ham. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek din formadde, tuáñrar bútore aziya hon manúic ruza raikkó? Hozrot Abu Bakar hoódde, ya Rasulallah, tuáñrar bútore aziya hon manúic miskinoré hidmot goijjó? Abu Bakar hoódde, añí. Tuáñrar bútore hon manúic jonaza foijjó? Abu Bakar hoódde, añí. Hon manúic jonaza foijjó? Abu Bakar hoódde, añí. Tóile bála hamot, insane hár bála hamot faa zadde óile manúic íba keén? Hétolla buli Allaye hoódde, zedún bálai ham asé, ín odi taráre fa za. Nomazor sáliyo age, ruzar sáliyo age, zahator sáliyo age, sodkar sáliyo age, bálair ikká dawotor sáliyo age. E Allar banda ókkol, ín beggúlla beggúlla fa za, ín hoódde imandar banda ókkol. Lekin ar hodún banda ókkol, gañrar sáliyo taráre fa za, cuñçar sáliyo taráre fa za, córakor sáliyo taráre fa za, hoziyar sáliyo taráre fa za, beggúlla taráre fa za de, beggúlla hoódde añí kessú no gorí, hán nasún more bazai de. Fa subhanallah. Allaye hoódde, والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة. Nomazore kaim gorí de, tolla buli yiánor mazé asé de ayat, inor mazé nomazor lagi kessú bazai asé de tolla. Tóile subhanallah, Allaye tarif gorér de, nomazore kaim gorí za, baade Allaye diyé de rizik Allar rastat hóros gorí. Ó bái, ene ekkán ciz buzó na. Zedún nomaz Allaye Kuranot ainné, nomazor fúañti ki ainné? Zakat ainné. Nomaz loi zakat loi ki bazaiya? Zakat bana ki ar zakat no? Coktir zakat, cántir zakat, suge dekór, hanor, ín beggúnor hók diya forer. Subhanallah, ene ekkán boro ciz asé. Ki buli hoilé, nomaz foitto aiyé de manúic íba ki, keén goitto aiyé de? Uggwá thaim Allalla buli hóros goitto aiyé de no ni? Hono dinolla íba añí nomaz foijjí, en hoilé nomaz foijjí zaibo niki? No óibo. Hámaha uggwá thaim Allalla hóros goitto forer. Tóile thaim íba, tui ainnos hontú tore niyas íba Allaye diyé de faiyós de. Allaye dúr lamba niyas di faijjé, tui 10 minit, 5 minit ken Allalla di no faillí. 10 minit, 5 minit inke tolla en boro giyói. Baaz maincóttu beci boro, imame zodi lamba foille dóri hás mol kala asé dóri, imamor guccí de beggún loi fela. Kiyólla? Eddúr lamba ekká boro ekká bol kela zargói. Subhanallah. Allaye diyé de rot, Allaye diyé de niyas, Allalla hóros goró, tuáñra héçe borna goijjó. Uggwá kissá fúno, Hozorot Said ibn al-Musayyib, tañí wofat óibar cómot zerfuaye hañder. Ziyóre hoódde, ó zi, kiyólla hañdór de? Zerfuaye hoódde, ó bazi, tuñí duniyattú fúrai zor goi, duniyattú fúrai zaile goi insanor halot hondilla ói fari. Ó bazi, tuáñlla no hañdir, añí hálla hañdum. Hoódde, ó zi, hálla no hañdis, tor bafolla hañda no foribó. Añí 40 bosór Rosul sallallahu alaihi wasallamor mosjidor mazé nomaz foijjí de, honikiyór fit no dekí. Yani, foila hátarot nomaz foijjí. Honikiyór fit no dekí, 40 bosór añí Rosul sallallahu alaihi wasallamor mosjidot nomaz foijjí de, añáttu takbiratul ihram fot no. Tóile kamot foizar age manúic íba mosjidor mazé, héndilla tuñí 40 bosór foijjó de manúic íba, tuñí sair októ aní faribá né? Hoóñtte 40 bosór zair, hoóñtte 4 bosór zair, hoóñtte 4 din zair, sair októ aní faribá né tuñí kamotor agottú agottú mosjidor mazé? Fa subhanallah, añára hondilla homzuri bosórot age gela. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. Ayat íba forile, wallahi, añí ekkán beci basi. Taban zulum dui kisimma zulum. Ek kisimma zulum de ki insane bodoli fele fare de héndilla, ar ek kisimma insanor uore takot nai. Íba boro zulum. Fori zagói de. Lekin añí yián báfi de, Allaye hoódde Kuranor mazé, añár imandar banda ókkolor alamot ókkolor bútore, hítara zindigi bór zulumore cói no za, zulum yiánore bodoli di féla. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, tañí uggwá cúndor hotá hoódde, hoódde honó uggwá maincóre zodi honó uggwá dhahate, honó uggwá sure, honó kessú aziyot goijjé de óile, mallín dóri félaiye de óile, ar honó uggwá dhahate zodi íbar mallín loi félaiye de óile, tuñí loi fariyaré zodi añí Allar waste maf gorí di félaiyi hoódde óile, tuáñr uore yián sáza tái zaibo. Kiyólla? Tuñí no lonor zoriya íte aró maincóre dhahati goríbo. Taré kiyá gorí félaiye de óile, híte dóre ar maincóre dhahati no goríbo. Hé sure ere dóri diye de óile, híte ar zonore sur no goríbo. Tuñí Allar waste maf gorí di félalam hoóle, tuñí faró de óile, hítare maf gorí no dóri félo. Endilla hotó maincóre dóra fore. Tóile ehón imandar banda óile, bosóttiya zulumot tái no zagói, tará zulum yiánore hámaha bodoli féla, zulumor uore ziti zagói. Tóile añára Bormattú eçé aiccí. Borma dec yián Moge, Bormaye hoto zulum ól gorér, añára hoiyó farir, fúniyóro, dekíyóro. Bout añárar egena gucthí héçe asé. Tóile bout zindigi uggwá zulumot tái giyé goi. Óite fare muúntu uggwá zindigi zulumot tái zai goi. Tóile zulum ibá bodolibálla honikka niyotor mazé gúre né. Fa subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, hono uggwá maincé jihad no goré de óile, jihadolla mone mone yó no hoó de óile, manúic ibá munafik ekkán hástar mazé more. Tóile tuáñra uggwá héyal gorí, tuáñra uggwá zulum fare de asé, tuáñra age loi hoiyí, uggwá zulum bodoli fare de héndilla asé, ar uggwá takotor baáre. Óite fare mogor zulum ibá takotor baáre, walakin ebbere zodi héndilla gosi táki de óile, gosi di táki de óile, takotor baáre baade aró bec baáre ói zaibo. Lakin ekkana ekkana zodi lari to saá de óile, óite fare eddin eddin takotor bútore aibo. Lakin ebbere gún zai tákile de aladu takotor bútore no aibo. Allaye hoódde, والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. Ziti zagói ítara zulumor uore. وجزاء سيئة سيئة مثلها. Honó ekkán maincór uore zodi honó ekkán zulum óiye de óile, yíanor sáza zeddúr tuñí faiyó, tuñí heddúr do. Bec no do. Lekin maf gorí do, tóile Allaye keén torbiyot de añáráre. فمن عفا وأصلح فأجره من عفا وأصلح. Yíanottú ki buzá zar? Añárar bútore hodún maincé maf gorí de féla, lekin maf gorí diyóre fitna gorí. Fólana din eén goijjíl de mone nái? Añáre fólana din maf saidde accíl, añí maf de félai de, ennole deháitam. Maf gorí de féla, matbur no raké, hítalla fone matbur raké ren hoó. Lekin Allaye hoódde, فمن عفا, maf gorí de félaiye, وأصلح, yar baade aró gom gorí mili táikke. فأجره على الله. Tar ajor Allaye dibo. إنه لا يحب الظالمين. Ene ere manúic imandar bonda ói fare de. Tóile ehón nomazolla bóli ere eçé zaiyé de. Lukman alaihissalame fuare hoódde, أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Allaye hoódde, ولمن صبر وغفر فإن ذلك من عزم الأمور. Subhanallah, Allaye Lukman alaihissalamore hikmot diyé de, hikmot wala manúic óiye de, hotá gán hoi zar, Allaye gán hoi zar. Lukmane hoódde, sobor gor, sobor gor, beci himmot wala maincór ham. Allaye hoódde, ولمن صبر وغفر, ze niki maf gorí de félaiye, sobor goijjé, yián beci boro ham, zaite no fa. فإن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس. Ó futuinna, maincólla hotá hoibar somot zete zete guccá no dehás. Yáni, kuañra no féle guccá aitalla zai no fare manúic, guccá. Guccá ere dola hot dola thara maille ki héndilla guccá re. Guccá beci duan gorí faitto, hodún manúic añí sini, híinot dóilla duangor manúic eçé gura Jidda óite Mokka óite Saudi Arab zone zai no faitto. Guccá beci zodi duan gorí faitto, guccá zodi duniyat besa zaito, Allah beci manúic duan gorí faitto. Kiyólla besa zaito de hélla. ولا تصعر خدك للناس. Ó fut, yián ham no goris. Ekkán deki muúntu manúic uggwá hotá hoódde ítar muúntu kuañra kuañra no dehás, ar ekkán deki hotá hoódde ítare muk no diyére dhak no dis. Hotá hoódde ítare dhak no diyére ikká gorí dhak diyére íte hotá hoór. Ahyana hodún maincé bafor loidda, mar loidda goré, murobbir loidda goré. Hotá hoódde beçi musori yare hotá hoibo. Hotá hoódde ikká, saádde ikká. Enkén dhor manúic táke duniyar yiánor mazé. Ajib dhor manúic ibá. Lukman alaihissalame fuare Allar hók cíkaiyé. Baáror ham sáf gorá cíkaiyé, baade maa bafor hók cíkaiyé, baade bútoror ham sáf gorá cíkaiyé, baade fuare ehón ki cíkadde, maincór loi lenden keéngorí gorédde, iín sáf gorí cíkar. Uggúa fuare bafe hé cúndor gorí torbiyot dedde. ولا تصعر خدك للناس. Ó futuinna, tuáñre no kuñraibi, no dhak dibi, maincé hotá hoódde ítalle. Muúntu tutiyaiyóre, muún diyóre háñci háñci hotá hoóbi. Hétolla hoódde Rasul sallallahu alaihi wasallame, honó uggúa maincé hotá hoór, honó uggúa maincór muúntu háñci diya, tui sodka goródde. وتبسمك في وجه أخيك صدقة. Subhanallah. Tiañ diya foredde maincé to bokilai gorér. Ehón háñci ar sodka diya foredde, iín to Nobi iman gorédde. Hoódde zattar muúntu háñcile izzot fori zagói. Hámaha doro gorí ta fore engori. Sugór engori bo dor, doro de. Subhanallah. بخيل حتى في أبسط الأمور. Norom ciz, hom ciz. Háñci ar uggúa sodka diya foredde. Híba doro de. Iín tiañ diya foredde, keén goittó fani fare. Baijja te bolla dóri ari. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا. Zeén maincór muúntu kualoré no kuarais buli hoór, hoódde héndilla maincór muúntu áñçire age así mane laha mari uçai no félabi, fisé así bekkúnoré tíya gorí rakí dibi. Yá duñriyó no solibi, aste aste no solibi. Hajiror gari hoódde neelaile keén goré hoódde añárar fandi. Idot neelaile, ruzat neelaile, bazarot de oinno zagat de duniyar manúic beggún no rakí. Tar tiañ de kintu keén goittó mani fari. Kere gari neelai ala tur ure zagói de dul tur bek kissú no mani. Ehón Lukmane hoódde, ولا تمش في الأرض مرحا. Háñçiba códe dhuli dhuli no háñçibi, ebbe teñsó no háñçibi, ebbe homó no háñçibi, dormiyane át ófut. Kiyólla? إن الله لا يحب كل مختال فخور. Beci dhoóñr ói zagói de tar yíallai diyai no fare. Maincór hókore gura guri fela de, maincór uçí zagói de tar yíallai diyai no fare. Beci fohór gore de tar yíallai diyai no fare. واقصد في مشيك. Háñçar mazé mazila gori cúndor gori áñth. Háñçar dhok dhok cíkar de bafe fuare. واقصد في مشيك. Ó fut, bolo no bolo no, maincór diyo duk no lafan. Tuñille háñde bol no foribó né. Ebbe aste aste háñçileyo, fisór maincé abar rasta dóna ekkán aile hoibo kom se kom. Ennele, añárar mazé gari loile to añárar buri mazé mazé uçí fele. Buri mazé muñra fala lagiyé, manúic gúm zai bekkún seton gorí di fele. Kiyólla buri mare de, buri kiyólla mare de, tui rasta no de fella. Ar hudún manúice muúntu rasta dibolla hono rasta no táke. Lekin ude ure de fisóri di. Tóile subhanallah, háñçar dhok ottá zodi nai de óile añárattú, añára hondilla manúic, añára hondilla manúic. واقصد في مشيك واغضض من صوتك. Ó futuinna, zeén háñça bolla hoiyí, héndilla hotá. Hotá hoibar somot de, uzor di uzor di maincór han fáçe no hobi, galor bútore bútore no hobi. Hotáre kessú buzá no de, kessú buzá no de, héndilla yó no hobi. Hondilla hobi de? Cúndoijja hotá. Buzá za de, fúna za de, mana za de héndilla. واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Ó futuinna, gadár awaz dilla tor awaz no fán, gadár awaz beci hóraf awaz. Kiyólla? Gadá endilla háñre uzor de, endilla galor bútore bútore uzor de. Gadár awaz no fúno né, háyal gorí só sai. Hodún galor bútore, ar hodúne maincór hanor bútore. Ite bútore bade baáre kessú no sine. Yá tar galor bútore, yá maincór hanor bútore. Zodi héndilla gorí maincé hotá hoó de óile, tóile rastar mazé maincé dam dibo né? ولا تكن ثرثارا في كل ناد تخطب. Sas! Gofu bonibi, ziyó zoi moti matot de háliga. Héndilla hodún manúic asé. Hoó de, الكلام ما عليه جمرك. Hotár mazé thiañ diya no foré. Hotár mazé thiañ foitto, no matito. Nohóile ze morok, mar thiañ nai. Mat, ziyót ziyót gofu. Endilla hodún siyasi hotá hoóde, sendilla siyasi niki duniyai no hoó. Ítara lai de hóbor beggún, telefon gorí háli ki ítara de hóbor. Hoóde folane en goijjé, ute en goijjé, beggún bana di hoóde. Hoóde aijjar hóbor fúni mane, de félai e hóbor. Ói tuáñra háli ki telefon gorí hoiyé niki untú, uttú. Í maincé no fúne de hóbor, duniyai no fúne de hóbor, iza aiyé no de hóbor, tuñí hontú hoó, hoddin añára aiyé de hóbor. Subhanallah. Matiyaré galiyan bon gorí no faré de, mati alo ten no giyé de. Subhanallah. Hétolla insanottú kodor sina foré. Nizor kodoró sina foré, maincór kodoró sina foré. Kodor sina de óile manúic íbar dam táke. Ek zobanar mazé uggwá baccáye ekdin biyaram ói baccá. Kodor sina de tuáñra só. Hondilla, hondilla manúic nizor kodoró sine, maincór kodoró sine, maincóre izzot gorí de. Biyaram ói baccá ekkán gom manúic táke. Baccár hédmot goríbolla beggúnottú mone hoó. Ekzone hoóde, "Baccá sáb, añí uggwá tuáñre dabai dahá dile, dabai uwá háile tui gom ói zaiba." Dabai uggwá dahá di, dabai bála gorí faribó, dóro zaiyóre hoóde, "Ó dabai, toré háile añí gom óiyum né?" Dabai hoóde, "Gom no óiba." Tóile dabai ibá cúndor gorí aré, eri aré. Hálas, ar no háile dabai ibá. Amar tó dorbarot giyé biyaram gom no. Aró zone hoóde, "Baccá sáb, tuñí dabai uwá hái gom no?" Hoóde, "No, gom no." Hoóde, "Añí uggwá dahá di." Ibá ar uggwá dahá di. Gurfat zaile gurfai bála de, "Ó dabai, toré háile añí gom óiyum né?" Dabai hoóde, "Gom no óiba." Ibá ere guccá ere. Héen goitté goitté sodile kúli fare mane ki ek thal dabai ói giyé. Ar zone hoóde, "Baccá sáb, mottú uggwá dabai asé. Dabai uwá hé dur no, walakin incállah tui gom óiba." Hoóde, "De só na." Dabai híba diyé, ó gurfar bútore giyé, ubar gurfar dabai diyé diba. "Ó dabai, toré háile añí gom óiyum né?" Sanke dabai beggúne hoóde, "Gom óiba." Ki hoiyé de tuáñra beggúne hoóde gom óiba. Tó tuáñra yar agottú gom no óiba hoilé hoóde yar agottú Allar hókum no. Ehón Allar hókum óiye, zibá háiba hoó tui gom ói zaiba goi. Cóle dabai gom gorér de, naki Allah tabaraka wa taala gom gorér de? Hoóde, tuáñra douror mazé zodi niki Allar hókum no, tuáñra táko nen, zar douror mazé Allar hókum óiye, añí ibá háiyore gom ói zaiyum. Allah tabaraka wa taala etolla bóli edún nosiyot ín bade hoóde, ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات. Allah tabaraka wa taala ye, ó insán ól, ó mahluk ól, tuáñralla bóli asmanor edún niyamot ól tuáñralla no diyé de, tuáñra edún Allar niyamot ére kintu tuáñra torbiyot no. وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. Zahér o batin Allar niyamot insánor uore. Yar bade hodún maincé Allar uore hodiya goré. Allaré dor asé né hoilé, añí eçé aiccí de nomaz foribálla no, theka hamaibálla. Ki hoó? قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. Allaye hoóde cótane jahannamor ikká dhake dóliyo ikká zaibo. Toó Allar ikká no za. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Allaye hoóde Allaré ebadot goró, Allar loi círik no goijjó. وبالوالدين إحسانا. Maa bafor loi aré ehsani zindigi goró. وبذي القربى واليتامى والمساكين. Allah tabaraka wa taala ye hoóde, héndilla egana guctír hókore hefazot goró, miskinor hókore hefazot goró. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. Egana guctír hókore hefazot goró. Subhanallah, hodún maincé hoóde egana guctír hók hefazot goró mani zakat don falla no. Egana guctílla zakator bare hodún asé. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Hoóde bir hoóde bálai hoóde uánoré no háliga, bála nuán zoron yián hoóde bála no. ولكن البر Bálai hoóde kiyóre? من آمن بالله Allar uore iman ainné, hédde zaiyóre hoóde. وآتى القربى, egna gucthíre diyé. Yar bade ahér ayator mazé Allaye hoóde, zahátor diyé, tóile zahátor age zikir no goré, fisóttu zahát aiccé. Tóile subhanallah, yar ottu buzá zadde egna gucthír hók insánor uore, zahátor baáre hodún asé. Insáne egna gucthír hók hálaiyóre, nizor báiyain, nizor bóinaindor hók inor hefazot goré né. والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. Allah tabaraka wa taala hoóde, egna gucthír hók baade, jiranor hókor hefazot goronné. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot boyan goredde, ما زال جبريل يوصيني بالجار. Hoóde Jibrail añáre barbar jiranor wosiyot goredde, حتى ظننت أنه سيورثه. Añí yián buzzi de, añáttu endilla lagge de, jirane miras no falla, jiran moille. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat ar uggwá maiyafuar ekkán cán boyan goredde, hoóde maiyafua óiye nuwázo beci fore, zaháto de, ruza yó beci raké, illa ekkán biyaram asé, ki biyaram? Hoóde jiranoré aziyot goré. Tóile manúic íba, maiyafua íba hótarat asé. Hozorot Abu Bakar Siddik loiyaré munafek ólor sordar ziba asíl, loiyaré moto jiran hoijjíl. Rosul sallallahu alaihi wasallamoré cekayot diyé de, Abu Bakar hoóde, "Ya Rosulallah, añáre folanaye bana zala de añár jiran." Jirane beci zalaile ki gor? Hoóde tor mal saman óle neiliyar, rastar mazé neiliyar fak. Zahér bar óile añára ki buzím? Mal saman óle rastar mazé táki de hoiyóre, Rosul sallallahu alaihi wasallame góror mal saman beggún rastar mazé eri rastar mazé fori roiyé. Maincé hoóde ki mal saman óle rastat tá? Hoóde añáre zalar de jirane. Tóile bonnai ala tuli giyóre ute hoóde, "Ó bái re bái, ar no zalaiyum né, ekkán to gúrai eri cúndor gorí." Hétolla ze manúic uwattu jirane góror bacottú, nizor bacottú salamot no fa, manúic íba fura mumin no. Kiyólla? Ze manúic íbaye furafuri iman raikké, Allar uore iman ainné, yomar dinor uore iman raikké, manúic íbaye jiranor hókore hefazot goró, jiranore ekram goró. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallame boro boro guná ól goinné de héçe bútore insane jiranor zer fuain loiyaré, jiranor bou loiyaré burai goron, yián beci boro gunár bútore. Tóile subhanallah. Baaz maincé hoóde, beça ba hoçé zaile goi, jiran foila cúruma burai, foila hútba age za jiran loiyaré burai goró. فسبحان الذي لا إله غيره. Jiranore tók de nize hefazot goribo, ehón jiran loiyaré hoto billa azar goribo. Hétolla Allaye jiranore tin kisim gorí der. والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. Hoóde uggwá jiranottú tin hók asé, ar uggwá jiranottú dui hók asé, ar uggwá jiranottú ek hók asé. Ar uggwá jiranottú fura beggún hók asé. Tomar tin hók asé de hoóde uggwá jiran musolman ó, egana yó. Tóile íbattú jirani hók ó asé, musolmanor hók ó asé, eganar hók ó asé. Ar uggwá jiran egana no, walakin musolman, tóile íba musolman ó, híba jiran ó, duiyán hók. Ar uggwá jiran kafer, tóile íba egana yó no, musolman ó no, dini hók nai, wa innama jiran duiyánor hók asé. Tóile tin kisim, ar uggwá jiranottú beggún hók asé, zibá niki baf óit fare, au bái óit fare. Tóile íba egana yó, bal eganar uore yó, zibá niki ebbar hás gorí asé. Tóile Allah tabaraka wa taala ye in mujtama añára ze mujtama mazé así, añára mazé así, ze zagar mazé así, in beggún mili táibolla Allah ye añárare hoto dilla gorí hoto dikká dahá. Héndilla añára zodi aró loidde óile tarbiyar góre góre goli de dorza baijjé de yíanor mazé Allaye hoódde hondilla, يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. Dorza baijjé añára. Íba honnúa? E mui óri. Honnúa? E mui, more ke no sine diya. E mui uggúa nam asé niki duniyait? Íba añí. Añí honnúa? Ói añí. Ar ulla gorom ói zagói. Añár nam ke fusár loi. Subhanallah. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé Hozorot Jabir ek din dorza baijjé ar Rosul sallallahu alaihi wasallame sual goré de, "Man, honnúa?" Jabire hoódde, "Ya Rosulallah, añí, ana, añí." Tóile nobiye hoódde, "Añí, añí," inkar gorí hoódde, "Añí uggúa nam asé niki duniyait? Añí hoódde íba honnúa?" Hár maincé aiyóre añí hoi faribó. Tóile nam dóri hoó, sine de, sine de, buzé de, héndilla tarif diyaré hoó. Tóile ejazot lo, ejazot dedde óile golibar cómot mazé salam diyaré golo. Keén tortib gorí diya Allaye só. حتى تستأنسوا. Age ejazot lo. Dorza baijjé folana, honnúa añí folana. Ejazot diyé. وتسلموا على أهلها. Golibar cómot mazé dorza baijjé ere golo. Tóile yián bála. Lekin honikka no hoó de óile ka, فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم. No goille zettún ejazot no de. Ín agor zin niki mufassir ól asé, héntu uggúa mufassir óle hoiyé de, añí ayat ibár mazé beci bafi. Agor mufassir óle hoódde, añí ayat ibár mazé beci bafi. Ki bafi de? Hoódde añí góror mazé honikkaré lon no fai. Taró góror mazé ejazot dile goilto far, ejazot no dile no goilto far. Kene ejazot hontú loiyum taró to añí no fai. Tóile Allaye keén hikmotor sáte ayat nazil goijjé só. Ejazot keén gorí loiyum manúic ore añí lon no fai. Ehón jawal maille keén? Subhanallah, añára e zobanar aleka. To subhanallah, Kuranor mazé Allaye en no hoiyé de ki, noiya zobanar noiya hukum, agor zobanar hukum eçé aini fare. Allaye hoódde honikka no faile no goille, zettún ejazot no de. Ejazot keén gorí faiyum honikka nai, to mari sóna jawal maille ehón duniya beggún to jawal asé. Tóile tuáñra góror mazé añí aiccí. Tóile hoilé, folana to sabi lo, ene dorza mazé lati maille dorza kúli zagói, duwa maille dorza kúli fela bútore golo goi, tóile tuáñre ejazot di fare de noni. Ejazot dile no táile ejazot di fare de, naam fare. وإن قيل لكم ارجعوا. Zodi en hoó de óile, zogói en hoó de óile, فارجعوا. Zogói. هو أزكى لكم. Duñrai dile, zogói. Yián bála. Yián fak. Allaye ki hoiló de? هو أزكى لكم. Héndilla añára mani né. Duñrai zodi honikka diye de óile honó uggwá manúic gor baccé, toán duñrai didde manúic íba yó furafuri moruwot wala no. Keéngori uggwá gor baccé, tuáñra tuñí keéngori duñrai dila? Lakin tuáñr iman hoddúr, zodi honó uggwá maincé tuáñre duñrai diye de óile, zogói aijja añí tuáñre ejazot di no fari. Tuñí keéngori aiba falla tar gore yián tuñí? Añára hoi diba, diyor hoiyóle aiccú. Ende hán nakká dam. Diyor in no hoile kende? E diyor in eri kuf mare de, جراحات السنان لها التئام ولا يلتام ما جرح اللسان. Hoó de, dor kuf, na surir kuf, surir hára dor kuf, in lagi zagói ek din ek din. Lekin gale kuf mare diba no lage. Galor kuf hén doro. جراحات السنان لها التئام ولا يلتام ما جرح اللسان. Zobane ziyán haçi félaiye, kuf mari félaiye, yiánor lagoni nái. Yián hén sirasiri giyé de, yián hén baba giyé de, hér lagibólla, zuraibólla sóot dóle, tuñí lagai no faribá. Tóile zodi honó uggwá maincé zogói en hoiyé de óile, duñrai diyé de óile, Allar itar gor yián zodi bála tái faijjé dé óile, hítin ita dorra dorra cúndor tái faijjé dé óile yián dhoóñr báikko ita. Enne de báñgi di felaiyum de, zolai di felaiyum gorí yián, ar ekkán durai dibo. Ar zindigi bór itarare kiyá? Aw dóro honó uggwá maincé, honó hájotolla bóli mojburi hísabe tuáñre gorom mozé no raké. Tóile yián keén buzíba? Lekin Allaye hoódde, وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. De yó yián fak. Taban, manúic duñrai dite manúic, Allah yián furafuri moruwot no, illa zodi tattú uzur asé de óile, córiyoti uzur asé de óile. Illa tattú zodi ekkán boro hájot asé de óile. Amma honó hájot sára, honó kessú nai, lakin hánnak duñrai di félaiye de óile, yián moruwotor ham no. Yián bálar ham no. Etolla bóliyaré insane inore hísab goijjó. Allah tabaraka wa taala ye hatta Yahud ar Nasarare, zeéñtte niki Bani Israil ar zin niki Allah ye nazil goijjé Rasul sallallahu alaihi wasallam ore hoódde hondilla, قل تعالوا أتل ما حرم ربكم. Ya Rasulallah, itará bekkúnore mato, mataiyóre itarare fúno. Ki fúnaito? عليكم ألا تشركوا به شيئا. Tuáñrar uore Allar hók, Allar loi círik no gorón. عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Maa bafor loi ehsáni zindigi gorón. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. Háijjo no fari, loijjo no fari buli hoi, fuaingínore mari no félaiyó. Héndilla mari félani, mari félaito bout zobana bolo. Ek zobanar mazé morot fuain mari félaito, ar ek zobanar mazé zeri fuain mari félaito. Morot fuain mari félaito de, hoódde háijjo loijjo no farim, en hoiyóre morot fuain mari félaito. Zeri fuain mari félaito de, bonnai óibo, ar zeri fuain maincóre biya diye. Toi tui biya goijjós de maincór zeri fuain no ni? Endilla ken ahón? Ki de maincór zeri fuain biya gorí faijje, tar zeri fuain maincóre biya di no fare. Toi morot fuain buli tui inolla maincór zeri fuain no anibo? وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Honó uggwá maincóre zodi zeri fua óiye de bocárot dile, nam muk añdár ói zaibo. Héndilla honó e zobanar maincóttu ne? Ó folla ekkán gori. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. Maincóre atikka dekí buli maincóttu luki luki táke. Atikka, itattú zeri fua óiye, en hoi dekí buli, hén uggwá zobana guzori dile tuáñra cúna. يتوارى من القوم, luki táke, من سوء ما بشر به. En hóraf bocárot dile. Lekin atiye sottor iye harware ze hóbor iyan ainne, أيمسكه على هون. Dóri, tuñçola dóri, endilla bocárot ká nili. أم يدسه في التراب. Hítare meçir mazé kuare nammu fici de gelo, endilla hóbor ká nili. Ibar dilla mani, arek dilla mani, ezki kuare kuare dofon gora gelo. ألا ساء ما يحكمون. Hé nukta dekkil de zobana. Hé nukta fikir dekkil de ek zobana. Ehón bout hé zobanar cisol eçé aiyé. Ehón e zobanar mazé aró ki cis asé, agor zobanar cisolor bútore. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام. Allah tabaraka wa taala Allah buliyaré, Allah loiyaré, tarár cisó córik goijjé. فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا. Hoódde iín Allar niya, iín añárar. فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم. Tóile Allar ham, Allar inor mazé zede goli fare, tarár inot honikka goli no fare. Tóile yá yó hoóde, siyasot óiye de duniyabi maincólla. Din óiye de moloiyólla. Lekin dinor mazé zeite fota bade, siyasotor mazé zeite mati no fare. Maille holla, holla haçi gele. Tolla Hozorot Abu Huraira rodiyallahu anhu foila cúrur mazé hoitó de, ine zobanar no. Abu Hurairare hoódde, "Tuñí edún hádis riwayot goró, tuñí hontú yad goijjó?" Hoódde, "Ó báiyain ól, edún hádis riwayot gorí, tin bekkún añí duwá zir Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu duwá hádisor zir faiyí añí. Duwá zok asé añáttu. Tuáñrare ek zokor hádis hoói dim beggún. Ar ek zokor hádis zodi hoó foredde óile, ek kuñça laibo, haçi zaibói, hollaibo, uri zaibói. لقطع هذا البلعوم. Ibá haçi zaibói. Hétolla tuáñrare edún hádis hoóidde, beggún eggúa ziror, eggúa zokor hádis hoóidde, ar ek zokor ó báiyain tuáñra añáttu fusár no loiyó. Tóile subhanallah. Etolla buliyaré agor zobanar maincór ham, e zobanar maincór bútore goille gái. Goille náki no goille tuáñra só. Hétolla Allaye fitoróttu wada loiyé, añárar iye fúnar, añárar iye ham yián gorí za forer. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. Héndilla, hái no faribo buli hoói fuaindóre dofon gorí no felaiyó, mari no felaiyó. Ar hodún maincé hoóde modorasat onna foredde ín bedat. Modorasa bedat buli hoiyére nizor fuaindóre modorasat golai no de. Wallahi, tuáñrar gom kissá hoité Mokka Corifor kissá. Nizor fuaindóre modorasat golai no de bedat buli hoiyére. Ehón duniyar fuainde fonná fori felaiyé, tar fuainde zaiyére workshop ham gorer, kiyé garir ham gorer, kiyólla modorasat no de bedat buli hoiyére. Hondilla bedat ín fori felaiyé. Bedat hoóde yián adotor mazé goli no fare, nezamor mazé goli no fare, taklidor mazé goli no fare. Na, bedat hoóde ebadotor hamor mazé. Uggwá maincé nummal finní tar bedat goijjé hoibo né ki? Bedat hoóde yián ebadoti ham. Tuñí oinno nizamor mazé kiyólla bedat golai felailé, hontú anila, al man tar buzor mazé héndilla. Tar buzor mazé héndilla keén hoitó? Fattór mariyaré. Ainor duain báñgi felaiyóre 2000 tiya gunari diya foijjé. Tóile subhanallah, zodi hé durot foóñsi giyé faijjé tóile hodún manúic. Fiyañsor sálale mari, manúic uggwáre hoóde numas foró gái. Numas foró gái, wake hoóde añí tuáñrare. Numas foitte manúic uggwáre mataiyé, manúic uggwá tokkore numas foitte no za. Au numas no forim buli hoiyé. Au hono ekkán juab diyé de ki, au ita tui yián fano za de ki numasor cók asé, yián fano za de fiyañsor sála dise. Tar fiyañsor sála loi Allaré mate maijjé de kumar biñce giyé gore. Endilla dawot asé duniyai no. Baade ekkún ari di. Kiyólla maijjé de? Hoóde Allar waste maijjé de. Allah tabaraka wa taala ehén no hoó. Allaye hoóde hátta fussiyanore mari no felaiyó, añí diyum de rizik, rizikor malik añí. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Burair kinare edde no zaiba. Zaher burai to, cúpaiya burai to. Cúpaiya burai to kinare no zaiba, zaheri burai to kinare no zaiba. Cúpaiya burai, hodún dhoóñr dhoóñr burai cúpaiya asé, háliga háliga goró de. Hodún háliga háliga dhoóñr dhoóñr burai gorí felar. Ar hodúne maincór muntu cóñço cóñço burai gorí felar. Au dhoóñr dhoóñr burai gorér. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Allaye wosiyot goijjé de, Allaye háram goijjé de nofsore tuáñra kúni no goijjó, ar zedún kúna zaiye beggún age beggún Allar wosiyot. Rosul sallallahu alaihi wasallame ze bosór hoj goijjé, hojor maze elan gorí diyé, كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Howán ciz musolmanor uore musolman Allah háram gorí diyé, hoóde حرام دمه, hún háram, وماله, mal háram, وعرضه, izzot háram. Ó báiyain ól, nam fára dite hodún asé duniyai yiánor maze. Nam fára dile utar nam ekkán fára izzotor hóti óiye de niyan, yiánor juab keéngorí diba Allare? Hodúne nam fára der, hodúne hoto dhoilla bonnai ól gorér, Allaye, Allar nobi tiníyan háram gorí diyé. Ar hodún moloi óle, ek zohanar maze ustad óle suar mari uggwá nak fári félaiye. Allaye hoóde, Allar nobiye hoóde, كل المسلم على المسلم حرام دمه. Ehón loutú bair gorí félaiye, zendilla lou óibo, hom lou, bec lou. حرام دمه وماله. Mal ó héndilla, ekzonor musolmanor mal arekzone estemal gorí no fare, illa foila ribaye ejazot diye de óile. وعرضه, héndilla izzot ó hóti gorí no fariba. Iín Allah tabaraka wa taala háram gorí félaiye. Tóile insáne ki gorér? ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. Yotimor malor kinare no zaiba. Uggwá maincé hábor mazé deké de, oinor hoila hár. Tofsir gorá bade hondilla, tuñí yotimor mal hó. Kiyólla? Allaye hoó de, إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Zetará yotimor mal feçor mazé felar, hítara oinor, oin felar de feçor mazé, oinor mazé zolibo hítara. Tóile Allaye hoó de, yotimor malor kinare no zaiyó. Héndilla besa kinar mazé, besa kinar mazé zali no goijjó, bezal no goijjó, saf saf kino, saf saf beso. Héndilla bisaror mazé hók hotá hoi do. Hátta bafor uore fua foredde óile dá, egana guctír uore fua foredde óile dá, hókkan hoi do. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. Yad goró Allar wosiyot. Yar baade hoó de, وأن هذا صراطي مستقيما. Yián Allar rasta, uzu. Yiánor etteba goró, behasura no ginno ma no zaiyo, behasura ginno zor goi de óile, ujat hái foriba, ujat hái ere hoçé foriba de, jahannamot foriba goi de. Tóile Allar wosiyotore hefazot goró, tuáñra Allare dórai fariba. Tóile akól goille yad, yad goille dóra, etolla buli Allaye foila ayotor mazé hoó de akól goró, dui lombor ayotor mazé hoó de yad goró, yar baade hoó de hondilla dóro. Tóile incállah añí tuáñrare zeén wada goijjílam kessú, yáni tarbiya amma, yáni kessú fuaindor hók, kessú insánolla uggwá zindigir tarbiya, incállah faida óibo, faida óiye biiznillah. Aiyóre haftat Allaye toufik dile, musolman aw mumin bonda honnare hoó, mumin bonda ókkolottú hodún ham asé duniya yiánor mazé ham ín gorí za foribo. Allah tabaraka wa taala toufik dile incállah, aiyóre haftar mazé imandar bonda ókkolor sifot óite, imandar bonda ókkolor cúrut óite, ki ham gorá foré, hítarattú ki ham fa za, hítarattú ki ham lowa za. Allaye toufik dile incállah yián zikir gorim. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.